Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus. Hnub no zoo siab tau rov qab ntsib nej dua. Kuv vam thiab cia siab tias peb txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav muab qhov kev paub ntawm no ntawm kuv tus kheej li ntiaj tug coj los qhia rau peb sawv daws tau paub. Xws li nyob rau koj lub computer lub sij hawm thaum koj siv cov keyboard ntawm no nws tsis sib khwj na, koj phim ib co ces nws cia li ua cov lej zoo li no tas yom. Koj phim ib co nws cia ua cov lej no tas lawm ho ib co cov nyob rau sab laug sab tom no mas nws tseem ua tau lawm os. Tab sis cov nyob rau sab xis ntawm no ces koj lub sij hawm thaum koj phim ces nws cia li tawm cov lej zoo no na. Es peb yuav keb qhais rau li cas? Yog nej leej twg paub lawm no los ho mus saib rau lwm daim video, ho cov tsis tau paub ces nkag los peb saib ua kev kawm, kuv yuav qhia nej mus pib xws li nram qab no. Ua ntej tshaj plaws ntawd ces nej los mus rau ntawm nej lub control panel na, nej phim rau ntawm no control panel los tau na. Ces nws yuav tshwm los rau nej. Ho yog hais tias nej yeej muaj ib yam li kuv lub no lawm ces nej phim rau qhov no control panel na. Sau tias control panel no tawm no los. Yog nej lub no tseem tsis tau tawm cov program me me ntau ntau no ces nej mus txav mus saib rau no, nej nkag rau qhov qab kawg nkaus na, small icon na. No ces los rau qhov no, los rau ntawm qhov tias Ease of Access Center na. Lub sij hawm thaum tawm los rau no, nej lub keyboard ces nej siv tsis tau li yog tias nej tsis nkag siab txog content no ne. Nej los txog rau qhov no nej mus nyem rau qhov no na, Start on keyboard. Li no ces nej nkag rau qhov no na, mus rau qhov ntawm qhov tias None Lock no yom, kom cov no nws thwj toob no na yom, nws thwj toob no tas ces nej mus phim qhov no laib lawm os. Nws tus K kuj tus K lawm, puag ta ua ntej thaum no mas nws yog tus ib na. Thaum no na, thaum no yog peb ne, koj saib kuv nyem tus K os, tus K yog tus lej ob na. Tab sis thaum muab None Lock tawm no lawm ces tus K yog tus K lawm os. Ib txhia mas nws tsis tshwm no los na, ces nej yuav tau nkag mus rau qhov no na, nkag rau qhov no, nkag rau qhov option no, qhov kuv lub mouse cia daj daj qhov pom ib qho dawb no. Ntawm qhov no ces nej li yuav tsis tshwm na, nej li tsis tshwm os. Ces nej muab piv xam li no yog OK no ces nws yuav tawm lub no los na, nws tawm nab no rau nej xwb. Ces nej txawm puas los ntawm nej lub keyboard los yeej tsis laib na yom. Muaj ib co mas tsis laib, ho muaj ib co laib na, cov computer uas nws ua bad teeb tub raws na yom, es nws muaj tus lej mas tej zaum yuav laib os. Tab sis cov notebook ces tsis laib li na. Ces nej nkag rau qhov no, nkag qhov option no yom, xa mus rau, nkag rau qhov tias turn on no yom, nkag rau no, nias qhov no ib teg rau ces OK xwb. OK tawm ces nws muaj qhov xiav xiav li no rau nej na, muaj qhov xiav xiav li no. Lub sij hawm thaum nias rau qhov xiav xiav no nej mus nias ib teg no rau, nej rov qab los phim ntawm qhov no ces nej ntsia pom cov no nws yuav thwj toob tag nrho li na. Thwj toob tag li, xws li kuv mus phim rau cov Word no. Puag ta mas phim tsis laib li os, puag ta ua tus lej peb tus lej plaub ib ob peb xwb, tab sis tam sim no laib tas li os. Qhov no yog ib qho kev kawm me me xam laj ntawm kuv tus kheej, es kuv tshawb pom kuv nrhiav nrhiav kawg nkaus li kuv thiaj nrhiav tau na yom. Yog li ntawd kuv muab coj los ua kev kawm rau peb sawv daws thiab kuv tau muab tso upload nyob rau YouTube no. Ib lub sij hawm thaum twg nej leej twg muaj teeb meem no ces nej nkag tuaj mus sau npe rau no, kuv yuav sau ib lub npe rau no kom peb sawv daws tau mus nrhiav. Yog leej twg lub qhov muaj teeb meem no ces thiaj li paub mus saib na. Yog li ntawd ces kuv muab coj los tham tau tseg li no rau peb mus saib dua lwm daim, nyob zoo sib ntsib dua.